Ih hnoi yie mbuo 12 hlaax 20, leiz-baaix luoqc yie mbuo daaih mangc wuov Janx-Ba'miuh jiex hnyangx yiem ndau, yiem naaiv Merced, California, yiem Fairground. Yie mbuo mingh mv gaengh taux, yie mbuo maiv dorngx dingh cie, yie mbuo daaih yaac jauv daaih dingh cie go nyei. Wuov dingh cie dorngx naaic buangv nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Liuz mbuo daaih yaac dingh huaav jauv daaih, yaac jauv daaih go nyei. Gaax daaih mangc oc. Today is the December 20, on Saturday. We have a Hmong New Year in Merced, California, in Fairground. We come check out. So lots of people. Maybe you can follow to check out, okay? Thank you so much. Thank you. Mangc gaax ninh mbuo yiem naaiv mborqv mbaan lo haaix, yiem naaiv mborqv mbaan nyei dorngx yiem naaiv. Ziv orv lo haaix, barbecue, volleyball in here, play in here. Samv, o, mangc gaax. Saau jienv mingh. Mangc gaax, janx camv gau, se zouv nyanc zouv hopv, cooking, watching, eating, everything. Lots of things. Look. Mangc gaax ba'miuh. Look, they are wearing costume. Nice, beautiful. Mangc gaax naaiv, ba'miuh jiex hnyangx naaiv, mangc nyei, camv gau maaih ziex nyungc nyei mangc gaax. It's a woman volleyball in here. M'sieqv dorn mborqv mbaan oc. Naaiv biaux gouv mangc gaax. Naaiv ndorm mi'aqv. Yangh nyei jauv mangc jienv mingh. Gotta walking around. Check out a lot of people come visit and playing ball, something. It's a nice, every year they have a New Year, they play game, lots of soccer ball, volleyball, everything. You go check out my grandson and my son play volleyball in here somewhere. This one, my son right here. My son Mike is a setter. Play volleyball. Their team right here. All right. Deix mborqv yaac go. Practice right here. Hello. Hi, I'm Corey. Dauh naaiv, Jiem Mingh. Jiem Mingh. Wuov, jiu-baang nyei, wuov naaic, jiu-baang nyei bieiv zeiv, zoux ninh oc. Laengz zingh, laengz zingh mangc oc. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. That's a church leader. That one, leadership, that one. His name is Mike. Thank you, you are watching. Jiex gorn aqv. What's that? No? Hello. Laengz zingh. Jaux, jaux huv mi'aqv. Bungx duqv คะแนน duqv. Just go all the way. Just go all the way. Shoot it. Yeah, hello. Did it go in? Mangc gaax deix naaiv, ninh mbuo zuqv jienv ninh mbuo ba'miuh lui-houx zorqv zuqv daaih nzueic ga'lorqc. Ninh mbuo jiex hnyangx naaiv, ih hnoi naaiv 12 hlaax 20, ninh mbuo jiex hnyangx yiem naaiv. That's it, very well. Mangc jienv ninh mbuo, mangc jienv cuotv loh. Wuov zorng zuqv nzueic ga'lorqc. I don't know, but I'm sure she has, like, some water. 75. Yangh jienv jauv cuotv mangc jienv daaih. Janx maaic ga'naaiv jaaix gau hnyouv yaac. Yiem naaiv maaic ga'naaiv daaih gengh maaic duqv nzueic gau, se maaic duqv yauc gau. Mangc gaax nzueic gau mangc gaax, maaic ga'naaiv, ga'naaiv nzueic gau mangc gaax. O, nzueic dingc aqv. Naaiv deix janx-doic naaiv. No fishing, no fishing. No fishing today. Naaiv doic naaiv, maiv doic. Naaiv nyei sieqv mbuo mborqv mbaan nyei naaiv. Nyei sieqv doic ih zanc dauh naaiv, dauh Meix. Doic ih zanc dauh naaiv, doic ih zanc dauh Meix caux Lai, Lai ih zanc dauh naaiv, Lai nyei sieqv i dauh. Mborqv mbaan, sieqv dorn mborqv mbaan.